Lumu lwajisanka lufunda kuji Mark shapita wa kumujilu. Mukanda yeu ujimbangilu wa lumu lwajisanka lwa Yesu Kristo mwana wa mviji mukulu. Mumukanda wa mwambi Yeshai mbafunda muji mviji mukulu wa mbane. Dintuma mwanjelo wanyu kumpala kwebe wakukunzulwila njila. Ke muntu ujuwele lubila muchipela ne. Longolo la injila wa maweja nangila. Muludi kilayi tushila twende. Ke muvwa yona mumweneka muchipela nanku uvwa utobantu mumai wela jine. Kudi muna isombeli wenu banutwe mumai bidia mukulu ne anujimijile mibi yenu. Bantu bonsu ba mujitunga ja Yudeya ni bena muchimenga cha Yerusalema bavwa baya kujiye batonda patoke mibi yabu. Yona uvo batomu mayi mumusulu wa Yaden. Yona uvo muvwala chilamba cha myose ya kamelu ne mukaba wa chiseba muchimonu. Uvo uja mpasu ne bwichi bwa mwitu. Uvo umanyisha bantu bavule ne. Kudi muntu udi undonde mema munyima udi mumpite kumwanzo. Tena nasha mukumbana mwa kwinama mwa kusulula nshinga ya bisabate byenu. Mema njinu tomu mai kadi yeye nani utwe munyumba mwimpe. Mumatu kwao Yesu uvo ufumina ku Nazareta mumuso kwa Galilei ke Yona kumutwa mumayi mumusulu wa Yaden. Amuja kamo Yesu patuka mumayi kumona ijulu jibululuka. Nyuma muimpa wachijila ufweka pa mutu penda bunyunyu wa nkujimba. Kumumvoye jifuma mujulu ne. Wewe udi mwanani undi munanga. Ndinsanka bikole bwalu bwebe. Jakamwa pashisha nyuma muimpa wa mviji mukulu kulombola Yesu muchipe. Kushala mumatuku 80 jabulu kumutete. Yesu uvo munkachi mwanyama ya chisuku. Banjelo ba mawejanangila bavwa ba mwambuluishi. Bamana kwela Yona mulukanu Yesu kuya mungalile. Uva wenda ulongesha bantu lumu lwajisanka lwa mviji mukulu. Uva wambane jibe jivuwa bubafunda ja kumbanyi njimana kukumbana bwalu bukalenga bwa mviji mukulu bukali fabwifi kujimuna yinsombeli yenu yitabayi lumu lwajisanka. Yesu uva wenda kana ulonda mwelu lwajijiba jangalile. Kumona yibalobi ba mishipa babiji. Ke Simon ne mwana abu Andre bela makondu abu mujijibu. Yesu kubabikila ne. Katu yayi nenu vuishe bilembi bidibiloba bantu. Jakamwa kulekela bu makondu abu kumutwa munyima. Yesu tunuka amumutanchi kumona Yakoba ne mwana abu Yona bana ba Zebede bavwa mubwatu bwabu balongolola makondu abu. Jakamo Yesu kubabikila bobu kushiya tatu abu Zebede mubwatu ne bena mujimu kutu abu Yesu munyima. Yesu ne balongi benda kuyabu muchimenga cha Kafernaum. Jituku jajikisha Yesu kubwela munzubu wa kutendelela wa bene Yuda. Kubanga ye kulongesha bantu bavwa bamuteleja bavwa bakema bikole bwa jilongesha jenda. Bwalu kavo balongesha mushindu umwa ne balongeshi ba mikenji. Kaji uvo ulongesha ne bumfumu. Amujiba aji muntu kumweneka munzubu wa kutendelela muikala ne mukishimu bimunda umutachisha kwela ilubila ne. Wewa Yesu wa Munazareta ujimuso kutwenzela chini ujimulo kutubutula ani njimomanya bimpane uluwachishila vide mukulu mukutume. Yesu kukanyina mukishimubi kuwambila ne. Uwa patuka munda mwa muntu eo. Mukishimubi kupaluisha bikolo muntu wao. Kupatuka munda mwenda wele lubila lukolo. Bantu bonsu kukema bikolo bebe jangana ne. Edi ndiyi ja mushindu kai njilongeshe dipya dijine jiyi ja bumfumu.
muntu ewu udi utumine mikishimi bijiyi yimwitaba. Lumu lwa Yesu kutangalakane lukasa lonsu mujitunga ja Galilea jijima. Bobu kupatuka munzubu wa kutendelela wa bene Yuda kuyabu jakamwa kwa Simone ne Andre. Kubatobu munyima kuji Yakoba ne Yona. Mamwende wa Simone uvo mwikalani mubijiluyi usama. Jakamwa Yesu ufika kumwambila bubu amamu wao. Kuyayi kuji, kumukwata kuchanza, kumwimanyika ikulu. Jisama ja mubijiluya kujikaji. Kutwa jijayi kubalongolwela bya kuji. Kujilolo, jiba jimane kubwela bantu kutwa jilabu Yesu babeji bonsu, ni bavwa ni mikishimibi. Bantu bonsu ba muchimenga bavwa bungwile kumpala kwa chibi chanzubu. Yesu uvo ujikija masama abantu babungi, bavwa ni masama amishindu mishilangana uvo wipataka biji mikishimibi ya bungi. Kava muswa bwa mikishimibi ya kula bwalu bwenda bwalu iva mimumanyi. Jinda jonsu, butu kukabwibwanji kucha, Yesu kujuka kupatuka munzubu, kumukai muchimenga, kuyayi mwaba wapankayenda, kubangaye kutendelela, kaji Simone ne balunda benda kuyabu kumukeba, bamumona kumwambila bune. Bantu bonso badi bakukeba. Kaji Yesu kubambila ne. Tuyayi mumyaba mikwabu ya mubisoko itujinayi mutumba, njine bwa kumulongesha kabiji. Bwaluke bunji muvwile. Yesu uvo wendakana mungalilea mujimu. Ulongesha munzubu ya kutendelela ya bene Yuda. Uvo wipata ni mikishimibi. Mwena nsudi kufika kuji Yesu. Kumutu ilabini umusengelela wambane. Buwewe muswe, udi mwaku ngondo paku. Yesu kumumvile lusa lwa bungi. Kolola ichanza kumulenga umwambila ne. Nji muswe, jisama jeba jashiki. Jakamwa sudi kujika pambiji pa muntu, yeye kupanda. Pashishe Yesu kumukanjika bikole, umutuma jakamwa umwambila ne. Teleja, kwambidi muntu bwalwe buto, kaji uye kujileja kudi mutu angaji, akukenkete. Pashishe ulambule mulambu udi mosi, mufunda bwa kulijadikina bantu bonsune, udi mupande. Kaji muntu awuya, kubanga ikulondela bantu bonsu bwalu buva bumwenzekele. Nanku Yesu kachivwa mwakumweneka kabiji muchimenga, uvwa amumushala mwaba wankayenda, bantu banseka yonso bavo bayakuji.